بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Кетген дерсде 10-чу аятына тохтагъан эдик да, Аллах айтса. وإذا الصحف نشرت. Огъай, 10-чу тюл эди. Алты аятны алгъан эдик. وإذا البحار سجرت. Тенгизле джаннган сагъатда деб, къыямат кюнню белгилеринден. Аллындан айтсакъ, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, биреулен, дейди, кесини кёзю бла къыямат кюнню кёрюрге излей эсе, юч сураны окъусун деген да. Ала إذا السماء, Таквир сураны, إذا الشمس كورت، إذا السماء انشقت، إذا الشمس كورت، فليقرأ إذا الشمس كورت، وإذا السماء انفطرت، وإذا السماء انشقت. إذا السماء انشقتны، إذا السماء انفطرتны، إذا الشمس كورت сураланы окъуса, дейди, кёзю бла кёргенча болур, дейди, къыямат кюнню, Аллах айтса. Бу сураны ала, кетген дерсде да башлагъаныбызча, إذا الشمس كورت, кюн, дейди, баш тёбен айланса, бир магъанасы джукъланса, дейди. وإذا النجوم انكدرت, джулдузла да джукъланса, тёгюлсе, дейди. وإذا الجبال سيرت, таула да учсала, дейди, джокъ болсала, дейди. وإذا العشار عطلت, эм багъалы затланы, ишар деб, былайда 10 айлыкъ, ичинде бузоуу болгъан тюе. Ол эм сыйлыгъа саналгъан себебли араблада анга эс бек бёлгенле. Алай болгъанлыкъгъа, къыямат кюн джетген сагъатда аны къайгъылы боллукъ тюлле, дейди. وإذا الوحوش حشرت, джаныуарла да, дейди, тирилселе, хыйсабха, Аллахны аллында хыйсабха джаныуарла да тирилиб, бири-бирине заран салгъан эсе, ол да заранын ызына къайтарыб, сора алайда топуракъ болуб барлыкъла, дейди. وإذا البحار سجرت, тенгизле да джансала, дейди. Ахыр заманда, къыямат кюн, ахыр заман башланнган сагъатда тенгизле джаннган этерикле деб алай айтады Аллах Тагъала Къуранда. Аны юсюнден кетген дерсде сёлешген эдик. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадиси да барды, сахабала да, талай сахаба да айтханла аны юсюнден, аны ичинде Къатада болсун, Аллахны разылыгъы анга болсун, неме, Ибн Аббасны сохталарындан. Эм да имам Къушейри тафсиринде джазгъаны, тенгиз джаннган этерик деб алай айтады. Аны научный подтверждениялары, орусча айтсакъ, суу неденди деб айтсакъ, суу эки джаннган элементден болады да, сёз ючюн, кислород бла неди, водород, экиси да джаныучудула. Аллах Тагъала аланы заманы джетген сагъатда бир-биринден айырса, неда от бек къазгъан болса, экисин джандыргъан этеди деб алай доказать этгенле. Ол себебден бюгюн 7-чи аятын башлайбыз. وإذا النفوس زوجت، وإذا النفوس زوجت, дейди. Нафсла, дейди, парала болса, зауж деген араб тилде парагъа айтылады. Зат, сёз ючюн, биреулен эр киши бла тиширыу парадыла. ومن كل شيء جعلنا زوجين اثنين, дейди Аллах Тагъала Къуранда. Хар затдан, дейди, мен парала этгенме, дейди. Сёз ючюн, эр киши бла тиширыу парады. Аманлыкъ бла игилик парады. Къыйынлыкъ бла ашхылыкъ парады, сёз ючюн. Алай барады да, сёз ючюн. Эки противоположный зат бир-бирине пара болуб барады. Аллах Тагъала Къуранда айтады: فإن مع العسر يسرا. فإن مع العسر يسرا. Къыйынлыкъны ызындан тынчлыкъла баралла. Къыйынлыкъны ызындан тынчлыкъла баралла деб Аллах Тагъала алай айтады. Значит, экисин пара этгенди. Сора Аллах Тагъала дунияда хар затны пара этиб барады. Джаныуарлада да парала, битимде да пара, билесиз, сёз ючюн, аны да эркеги болады, аны да тишиси болады. Эм да аманлыкъда да, игиликде да. وإذا النفوس زوجت, дейди. Сёз ючюн, قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه, аны аллында Нуъман ибн Башир айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإذا النفوس زوجت дегени, энди къарагъыз, джашла. Биз Тафсирине чынг биринчи сёлешген сагъатыбызда не деген эдик? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Къуранны тафсирин бир кесек аятдан сора этмеген дегенбиз да, эсигизде эсе. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Къуранны тафсирин бир кесек аятдан сора тафсир этмеген. Нек десенг, алагъа джашауларында кёргюзтген, джашауда, примеринде. Къуранны аяты тюшген сагъатында примеринде айтады. Былайгъа эс бёлюгюз, не ючюн башладым былай? Сёз ючюн, Абдуллах ибн Масъуд радияллаху анху, эм да Умар ибн Хаттабны да аллай сёзю барды. Биз, дейди, биринчи Къуранны, والعمل معه, алай юйренейик, дейди. Къуранны эм да иш, аны бла бирге ишни юйренейик, дейди. Биринчи Къуранны эм да аны бла бирге ишни юйренейик, дейди. Умар ибн Хаттаб да айтады, биз, дейди, бир сурада ишлеб бошагъынчын, бир сура бла ишлеб бошагъынчын, ол бир сурагъа кёчмейик, дейди. Сёз ючюн. Аллай бир Файгъамбар алейхиссалату уассалам былагъа Къуранны хар сёзю бла, хар аяты бла ишлетген эди. Сен кёзюгюз, Къуранда къаллай бир зат барды, къаллай бир аят барды, къаллай бир къылыкъ барды, къаллай бир хали барды, къаллай бир адам кеси кесин тюзетир керекли барды, къаллай бир гюнах барды, андан тыяргъа керек болгъаны, ненча бир сууаб барды. Аланы барысын Файгъамбар алейхиссалату уассалам былагъа этдиртген экен. Аллахны саламы анга болсун. Аны ючюн былагъа джукъ сорургъа керек болмагъан. Сорургъа да заманлары болмагъан. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джанлы Къуран болуб, былагъа Аиша айтханлай, «وكان خلقه القرآن», дейди да. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны халиси Къуран эди дегенди. Къуран неге разы эсе, анга разы эди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Къуран неге разы тюл эсе, анга разы тюл эди, Аллахны саламы анга болсун. Ол себебден сахабаланы заманында Файгъамбар алейхиссалату уассалам Къуранда бир кесек аятдан сора ачыкъламагъанды аятланы. Но аллай аятла болгъандыла, аланы ачыкъларгъа керек болгъанды Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сора бу аятыбыз, сиз кесигизде неме этигиз да къоюгъуз, бу аятны Файгъамбар алейхиссалату уассалам тафсирин этеди. Нуъман ибн Башир айтады, قال النبي صلى الله عليه وسلم: «وإذا النفوس زوجت». Нафсла паралашмасы, парала болсала, дейди. Неди магъанасы, сёз ючюн? Сен къалай ангылайса, сен къалай ангылайса? Хар ким терс ангыларгъа боллукъду аны магъанасын. «وإذا النفوس زوجت». زوج дегени пара болгъан, юйленнгеннге айтылады. تزوجت десе адам, мен юйленнген этеме, дейди. Сёз ючюн, تزوج десе, ол юйленнген этеди. زوجه десе, ол аны юйдегисиди, дейди, сёз ючюн. Бу زوج деген сёз, пара болгъан дегени, ол периодда юйленнгеннге использоваться этген кёбюсю. Аны ючюн Файгъамбар алейхиссалату уассалам муну былагъа ангылатыргъа керек болгъан, бу аятны. Алагъа ангылатханча сахабалагъа, бизге да ангылатады, Аллахны саламы анга болсун. Не дейди? «وإذا النفوس زوجت» деб айтылгъан сагъатда, дейди, магъанасы, Къуранны тюз ангыларча, «يقرن كل رجل مع كل قوم كانوا يعملون كعمله». Хар адам, дейди, хар адам ол бири миллет бла бирлешген этерикди, кимни ишин этиб тургъан эсе, дейди ол. Сёз ючюн, кимлени ишлерин этген эсе джашауунда ол адам, аны бла бирлеширикди къыямат кюн, дейди. Бирге пара боллукъду аны бла, дейди. Сёз ючюн, игиледен болгъан эсе, игиледен боллукъду. Аманладан болгъан эсе, аманладан боллукъду. Кяфырладан болгъан эсе, кяфырладан боллукъду. Мунафикъле бла айланнган эсе, мунафикълени ишлерин этген эсе, мунафикъле бла боллукъду. Ичинде кесин джашауда муслиманча кёргюзтюб тургъан эсе да. Эки бетлиледен болгъан эсе, эки бетлиледен боллукъду. Сёз этгенледен болгъан эсе, сёз этгенле бла боллукъду. Мадар джокъду адам бир миллетни ишин этиб, башха миллет бла болургъа, дейди. Миллет дегени адамланы, бёлек адамны да, тил, миллет айтылмайды. Адамланы этген джумушлары. Бир бёлек адамны этген джумушун этиб, башха бёлек адам бла болургъа мадар джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, къыямат кюн, дейди, биреулен сорады да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа: «Эй Аллах Тааланы келечиси, — дейди, — мен сени сюйген этеме, — дейди, — къыямат кюнде сени бла болургъа излейме», — деб алай айтады. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам эки сёз да айтады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёб сёлеширге сюймеген, сёз ючюн. Сёлешген сёзю джеринде, орнунда болгъан. Сора айтады: «المرء مع من أحب». Адам, дейди, кимни сюйсе, аны бла боллукъду, дейди. Неди магъанасы? Кимни сюйсенг, аны бла тюл, кимни сюйген эсенг, ол сюйген адамынг бла. Мен ким бла сюйсем, аны бла болама деген магъана. Эки тюрлю магъана джюрютеди да. Мен излегенимча болама деген бир, Бири, мен сюйгеним бла болама деген магъанасы. Ангыладыгъызмы былайын? Сёз ючюн, мен не сюйсем, аны этеме, дейик да. Сёз ючюн, бизде сёлешсе, мен кимни сюйсем, мен къайда сюйсем, анда айланама. Аны магъанасы неди? Излеген джеримде деген магъанасы. Излеген адамым бла деген. Мен сюйген адамым бла деген магъанасы, мен кимни сюе эсем, аны блама деген магъанасы. Разницасы. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам бек сёз айтхан. «المرء مع من أحب». Кимни сюе эсенг, сен дунияда сюйген эсенг, дейди, джашауда, сен аны бласа ахыратда деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сен кимни сюйген эсенг дунияда, сен ахыратда аны бласа, дейди, Аллахны саламы анга болсун. Аллах Тагъала насыб берсин барыбызгъа да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сюйгенин. Нек десенг, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламдан мийик даражада киши да турургъа мадар джокъду. Файгъамбар алейхиссаламны сюйгенде, Аллахны саламы анга болсун, аны сюйгенде, Файгъамбар алейхиссаламгъа хайыр берген затынг джокъду. Анга одолжение этгенлигинг джокъду, эталлыкъ да тюлсе. Аны сюйгенингде анга бир джумуш этгенча да ангылама, барысы да кес кесинги джанынг ючюн этесе. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не сени сюйюмюнг керекли, не сени анга одолжениянг керекли джери джокъду. Амма сен аны сюйгенинг бла, Аллахны саламы анга болсун, не дейди? «المرء مع من أحب». Адам, къалай къысха айтхан Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ну, магъанасына къара сен аны теренлигине, сёз ючюн. Адам Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюер ючюн къаллай бир зат этерге керек боллукъду, сёз ючюн. Кесини къаллай бир аманлыкъларындан. Сюйген не затды ол? Олтуруб, «Мен Файгъамбар алейхиссаламны сюеме», алайды, былайды. Ол барысы да алдаукъчуса сен, алдагъан этесе. Неди? Сёз сёлешеди аны. Сёлешеди, нек десенг, ангыламайды. Ол сёзню сёлешген джерде, ол сёзню сыйы барды да, Файгъамбаргъа бир къачын кёрген бир джер болады да, алай, сёз ючюн. Аз-кёб болса да, былай Файгъамбар алейхиссалату уассалам къачы кёрюннген джерде, ол да не этеди? Аланы ичинден бири болуб кёргюзтюрге излейди. Амма сёз бла иш бир-бирин тутмагъан джерде не дейле анга? Анга лицемер дейле да, сёз ючюн. Бизде бармыды лицемерие, былай алыб къарасакъ? Биз кесибизге экзамен этейик, сёз ючюн. Сен лицемермисе, огъесе тюлмюсе? Не? Лицемерсе. Аллах кечсин, айтханды да. Лицемер болмай, не затса. Аллах насыб берсин лицемериядан къутхарылыргъа. Сен кесинге къаллай бир кюрешсенг, ол затынг бла, айыбынг бла, лицемериянга ангылаб, эки бетлигинге ангылаб, мен эки бетлиме, оказывается. Мен, сен кесинг кёресе да, сёз ючюн, ким болгъанынгы. Керек тюлдю анга, мунга айтыргъа. Кесинги ангылай эсенг, ол кесинги эки бетлигинги былайгъа кес бёлюйюз. Кесинги иги бетлигинги, кесинги дин ахлу кибик этиб джабаргъа кюрешме. Кесинги эки бетлигинги, кесинги дин ахлу этген кибик этиб джабаргъа кюрешме. Нек десенг, ол къаллай бир джабылыб барса, аллай бир атылгъан этерикди бара баргъанда. Ол затны джабаргъа керек тюлдю, ол затны билирге керекди. Билгени неди? Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «إن القلوب لتصدأ», джюрекле, дейди, тот болалла, дейди. «كما تصدأ الحديد», темир къалай тот бола эсе, алай, дейди. «فإن جلاءها ذكر الله». Аны тазалагъаны, аны эгегени, аны джылтыратханы, дейди, ол не затды? Зикир. Зикир, дейди. Аллахны эсгергенинг. Джюрегингде Аллах Тааланы атын айтдыртханынг, джюрегинги Аллахха илишдиргенинг олду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тафсир алай этген, кёрдюгюз, «وإذا النفوس زوجت», нафсла, дейди, парала болгъан сагъатында дегенни магъанасы, дейди, къара къалай айтады. Хар эр киши, дейди. Эр киши деген эркекге, тишиге да айтылынады. Хар эр киши, дейди. Ол миллет бла боллукъду, дейди, кимни ишин джюрютген эсе. Айтыргъа, кимни джумушун, кимни иши бла айланнган эсе. Сёз ючюн, бизде, биз, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бизге кёб тюрлю къылыкъланы айтханды да, сёз ючюн, этерге джарамагъан къылыкъларыбыз. Но Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол къылыкъланы айта тургъанлайына, биз кесибизге башха къылыкъланы сайлагъан этебиз, сёз ючюн. Сора сайлагъаныбыз да неди? Динден бирер контекстлени алыб, аллай моментлени, сёз ючюн. Ол моментлени динден алыб, ма быллай зат болгъан эди, быллай зат болгъан эди, быллай зат болгъан эди деб, сёз ючюн, ачыулукъ, ачыулукъ, сёз ючюн. Неда адамгъа кёрюк болмагъанлыкъ, неда кече билмегенлик, сёз ючюн. Кече билмегенлик. Ол джарлыды ким эсе да. Адамны кече билмеген адам, ол джарлы адам. Сёз ючюн, неда джазыкъсына билмеген. «الراحمون يرحمهم الله», дейди Аллах Таала. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады. Джазыкъсыныучуланы Аллах джазыкъсыннган этеди, дейди. Джазыкъсыныучуланы Аллах джазыкъсыннган этеди, дейди. «ارحموا من في الأرض», джердегилени джазыкъсыныгъыз, «يرحمكم من في السماء». Кёкдеги сизни джазыкъсыныр, дейди Аллах Тагъала. Сёз ючюн. Ол себебден бу халилени Аллах Тагъала бизге, Аллахны келечиси кесини халисинде кёргюзтген халиле бла халиленмегенлей, тюрлю-тюрлю бирер контекстлени алыб динден, ой, алайда ма ачыуланнган этген эди, алайда былай этген эди, анда алай этген эди, мындай этген эди, динге башха тюрлю бир форма берилген. Ол себебден ол форма берилген динни, ол искажённый джанын этиб, ол джолда барсанг, дейди, сен да ала къайры кетселе, сен да ары барырса, дейди. Къайры кетселе, сен да ары барырса. Бу динни юсюнден. Башха затла, биреулен, сёз ючюн, арт заманлада муслиман къраллада да бу затла, орусча айтсакъ, популяризироваться этген этгенди. Америкадан бир джырчы келеди, сёз ючюн. Ха, Тюркде, юлгюге айтсакъ да, Тюрк деб къоймайыкъ, кёб тюрлю къраллада, бизде да алай. Америкадан бир джырчы келеди, сёз ючюн. Ол джырчы джырлагъан концертине эм азында 200-300 доллар алады адамдан да, сёз ючюн. Аны да саулай къралгъа реклама этеди. Ол реклама этгенден сора бир-бирлери бла эришдирген этеди. Алайгъа келирча да, сёз ючюн. Алайгъа келиб бир-бирлери юсюне басынырча. Сора эришдиргенден сора алайгъа джыйыб, ол кесини джырлагъан джырындан, ол хауасындан, хаулесинден, ол аманлыгъындан былагъа берген этеди, сингдирген этеди, айтыргъа, мода этеди. Сора былай къарасанг, динлиси да, динсизи да, осу да, осу да, бир къарасанг, миллет кеси муслиман дерсе, алайгъа джыйылгъан, как будто бы акъылы болмагъан адамлача, алай, сёз ючюн. Джырны къояйыкъ, ма футболну ал, сёз ючюн. Футболда да бир футболистни келиб, итальянский, орусча айтсакъ, Италиядан бир футболист, араб къралланы биринде, атын айтмайым. Аны келиб, бир кере аягъы бла топха ургъанын, топха аягъы бла бир кере ургъан. Ол топну миллион долларгъа саталла, сёз ючюн. Мунунга аягъы бла ургъан ол футболистни. Сора келеди да, ол адам, ол юзюкден бири. Файгъамбар алейхиссалату уассалам адам болгъанды. Аны сыйын алай кёрюрге джарамайды. Аны сыйын бек кёрсенг, ширк этериксе. Аны алай этсенг, былай этериксе. Алай хапарла айтады, сёз ючюн. Неда алимлени, ол кимди? Аджашмагъан киши джокъду Аллахдан сора. Ол аджашыб айланады. Ол былай болуб айланады, алай болуб айланады. Мазхаблагъа джетсенг, мазхабла кимлелле? Къуран бла сунна бла джюрюйбюз. Къуран бла суннада бар, футболистни ургъан тобуна, гяуур аягъы бла ургъан топха миллион долларны тёлерге керек. Джангыз бири туруб айтырыкъ тюлдю, что алай этерге харамды деген. Исраф, миллион долларны сен ал да, сёз ючюн, топха берме да, ачдан ёле тургъан Африкагъа бер, сёз ючюн. Ачдан ёле тургъан Африкагъа ачха керек деб айтсала, къыяматлары турады. Амма бир футболистни аягъы бла уруб кетген бир гяуурну тобуна, анга да не дейди? Миллионнга сатады. Къыямат кюн къалай сагъыш этесиз? Ол адам Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла боллукъду, огъесе ол футболист бла боллукъду? Сен намаз этсенг, о нек десенг, кимни сюйсе, аны блады деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Кимни сюйсе, аны блады дейди. Джырчыла келген сагъатда, араб къралланы биринде, тышындан къралдан бир джырчы келиб, концертинде 17 адам тепленип ёлген дейди. 17 адам тепленип, аякъ тюпде тепленип, алай ёлген, сёз ючюн. Ала да араб къралны ичинде муслиманнга саналгъан да кесин, сёз ючюн. Ол да сен кёрген шахид болуп, Файгъамбар алейхиссалам бармы ол къыямат кюн, сёз ючюн? Огъесе ол джырчы бла биргеми боллукъду къыямат кюн? Файгъамбар алейхиссалату уассалам къысха айтханды, эки сёзде: кимни сюе эсенг, аны бла. Сюйсенг ал да, сюйсенг къой. Къыямат кюн ачыкъ боллукъду барысы да. Къыямат кюн барысы да ачыкъ боллукъду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сюйген Файгъамбар алейхиссалату уассалам джолунда джюрюйдю. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джолу Аллах Тааланы китабыды. Аллах Тааланы китабы, билирге излеген Аллах Тааланы китабын юренирге излейди. Аллах Тааланы китабын билирге излеп, юренирге излеп, анга талпып, бир кюн джашап ёлсе да, бир кюн андан сора, неда иннет этген моментинде ёлсе да, ол китапны юренирге сюйгенлени ичинде болуп алай кетеди. Аллахны китабын юренирге сюйгенлени ичинде болуп, иннети бла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къатында джаннетде болуп, ол, иншааллах, Аллах айтса. Ол себепден джашауда кимни къачан келлигин белгисизди, немеси, аджалы да. Кимни къачан боллугъу, къайсы халда кетеринг белгисизди, сёз ючюн. Джашауда кетелле адамла. Биреулен джашауун ашырады адамланы джашатыр ючюн. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам юлгюге да. Биреулен Файгъамбар алейхиссалату уассалам джашауун ашатханды адамланы джашатыр ючюн. Адамланы адам халда джашаб кетер ючюн дунияларында, ахыратда да Аллахны разылыгъын табарча. Адамланы адамны къуллугъундан Аллахны къуллугъуна ашырырча. Джангыз Аллахны къулу болурча. Аллахны къулу болгъан ол сыйды. Адамгъа къул болгъан да ол сыйсызлыкъ, сёз ючюн. Кесингча бир къарыусузгъа, кесингча этден, сюекден джаратылгъан бир затха къуллукъ этген олду сыйсызлыкъ. А ол сагъатда араблыла, джарлыла адамгъа къуллукъ этерге сайлагъанла, Аллахха къуллукъ этгенден эсе. Шайтан да аны излегенди быладан, Аллахха къуллукъ этме, сюйген затынга къуллукъ эт деген, сёз ючюн. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джашауун ашыргъанды адамланы адамча джашатырча. Бусагъатда адамла джашауун ашыралла адамланы артын этерча. Сёз ючюн, Гитлерге къара, джашауун ашыргъанды адамланы, миллионлаб адамланы къырырча, сёз ючюн. Къырыр ючюн нек? Кесини ол немесин кёлтюрюр ючюн. Ол ичинде значимостун кёргюзтюрюрча, сёз ючюн. Не болду ахыры, къайда кетгенин, не болгъанын да бюгюн киши да билмейди. Аллай ненча патчахланы алтын гроблада, алтын къабырлада басдырыб, алтын немеледе салыб, аны сыйын кёрюб, аны кёрген сагъатда титиреб, къоркъуб, алай этиб тургъанлары, сёз ючюн, бюгюнлюкде къайдалла? Джокъдула. Аллаху Тагъала барды, рызкъы да береди, адамланы да джашатады, джанларын да алады, джангыдан да туудурады, аллай затла, джангыдан туудурады тюл, джангыланы, башхаланы да туудурады. Аллай затла Аллаху Тагъаланы къолунда, Аллахны къудретиндеди. Ол себебден, джашла, хар ким кесибизге сорургъа керекбиз. Кимни сюесе дунияда вообще? Кимди сени юлгюнг? Кимди сени джол кёргюзтгенинг? Кимди сеннге халиге? Къарагъыз, сёз ючюн, муслиманла бюгюнлюкде, муслиманла китабларындан узакълашхан этгенле. Муслиманла Аллахны китабындан узакълашхан этген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадислеринден узакълашхан этген. Окъургъа излемейди, билирге излемейди. Ким болса да, бир лидер къайда болса да чыкъды, Къурандан бир кесек хапары болгъан, хадисден бир кесек хапары болгъан, ол бирлери не этелле? Бу эм тюз джол да буду. Муну ызындан сюелирге керекди деб да, ёмюрде сагъыш этмей, тюз айтамды, терс айтамды, аны бла кетди джашау барысы да. Биреуленнге управляемый неме болуб. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады да, болмагъыз управляемыйле, дейди. Бу управляемый болады. Башха миллетлеге къарасакъ, сёз ючюн, башха миллетлеге, муслиман болмагъанла. Джашла, мен аллай адамланы таныйма, сёз ючюн. Немисле, французла, американецле, сёз ючюн. Ислам динни ёзегинден башлаб, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны туугъан кюнюнден, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кимден туугъаны, ал кимден келгени, къайдан келгени башлаб, детально, орусча айтсакъ, детально хар затын изучать этгенле, сёз ючюн. Джылын, сёз ючюн, бир французлуну таныйма мен, Тюркге келген эди ол. Ол французлугъа 80 джыл болгъан. 80 джылындан, 18 джылындан 80 джылына дери, 18 джылындан 80 джылына дери исламны изучать этеди ол адам. Исламны изучать этеди, ангыларгъа излейди аны. Не затды бу? Сёз ючюн. Бизге къарайыкъ. Муслиманлымы? Огъай, тюлдю муслиманлы. Муслиманлы тюлдю. Ислам динни юренирге излейди ол адам. Джашауун анга берген. Вот джашауу, биреулен айтыргъа да, не бар сеннге мындан? Джашауунг магъанасы буму болуб къалгъан? Кимни эсе бирини динин юренирге. Андан эсе рысхы эт, байлыкъ къура, алай эт, былай эт зат. Огъай, рысхы да къалады, байлыкъ да къалады, сыйынг, ол тёгерегингден джыйылгъанла да, ол са барысы да, джашауунг магъанасы ол тюлдю. Ол сеннге магъана бераллыкъ тюлдю джашауунгда. Къаллай бир кюреш, сеннге ол сагъатда мен айтхан затла магъана бераллыкъ тюлдюле. Магъана берген не затды? Сен бир затны билирге излегеннге, достигнуть этген ол затха. Ол билирге излеген затынга джетген, сёз ючюн. Наполеоннга къарагъыз, сёз ючюн. Наполеон не дегенди? Мен, дейди, Наполеонда кёб зат къолундан келгенди да, кёб къралланы хорлагъан этген, кёб затланы, айтыргъа, ууатхан этгенди, сындыргъан этгенди, корольланы, царьланы, аланы, быланы тобугъун тюбюне салгъан этгенди да, сёз ючюн. Амма сёлешген сагъатында, дейди, аллай сёзю бола эди хаман. Мен, дейди, сейирсиннген этеме деген Мухаммаддан деген. Мен, дейди, бу да къазауатчыча къарагъан. Мен, дейди, бу воин да, полководец. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не академияны ётген, къазауат академия, не да башха затланы ётген. Алай арапланы ичинде кишиге кёрюнмей тургъан бир джерден биреулен чыгъыб, эсаулай дунияны джартысын 50 джылны ичинде алгъан экен. Сёз ючюн. Сора сейирсиннген экен, мен ол адамдан сейирсинеме, дейди. Джарым векни ичине дунияны джартысын къалай алгъан, дейди. Джарым векни ичине дунияны джартысын къалай алгъан, дейди. Сёз ючюн. Ол да башы ангы-сангы джеталгъан. Ол къазауатчы бири, аны да мыйысы къазауатда ишлеген джангыз. Амма ол зат тынгы бермеген, мыйысында бир бош адам, дейди. Энди ол кёзюгюз кёб зат кёрген да джашауунда. Бир адам, дейди, бир адам, бош адам демейди, бир адам, дейди, 50 джылны ичине дунияны джартысын къалай къолгъа джыйгъан, деб, алай айтады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къолунда не болгъан? Хоромаларымы болгъан? Къолунда царстволарымы болгъан? Къолунда алтынлары, кюмюшлери, немелери, къалаларымы болгъан? Джугъу да болмады, Аллахны саламы анга болсун. Не дегенди? Мен сизден джукъ да излемейме. Файгъамбарланы сёзлери бу. Эй, миллетим, мен сизден къаршылыкъ излемейме, дейди. Сиз меннге къаршы бир джукъ этеригизге. Меннге сау бол деригизни, меннге рысхы беригиз демейме, меннге юйлендиригиз деб, сизден джукъ да излемейме, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Мен сизден излегеним Аллахыгъызгъа къуллукъ этигиз дейме, дейди. Всё, ма алайда тохтайды. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны миссиясы адамланы Аллахха бургъан. А бу харип, была недиле? Была тыш джандан къарайла да себеблеге. Себебле бла чыгъалмайла выходха. Сёз ючюн, къалай эталады адам ол затны? Кеси былада расчётду да, сёз ючюн. Къарайды да, бу былай этсенг былай болады, былай этсенг былай болады, былай этсенг былай болады. А быланы расчётларын бузгъан этеди. Нек? Файгъамбар алейхиссалату уассаламда аллай джан болгъанда, Аллах Таала салгъанда, ол джан, ол нюр, Аллах берген нюр, ол кеси берилген нюр бла башхалагъа бёлгенде нюрню, не болады? Адам ичиндеги затынгы, ичингде болгъан затынгы тюрлендирирге мадары джокъду. Адам адамны ичинде затын тюрлендираллыкъ тюлдю. Къоркъутуб тохтатырыкъды, илгендириб тохтатырыкъды, айыб этиб тохтатырыкъды, амма ичиндегисин ауушдураллыкъ тюлдю. Вот Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол ичлеринде аллай бир затны салгъанды Аллахны кючю бла, Аллахны нюрюн да, ол затны тюрлендирирге кишини мадары болмагъан. Ол зат къайдан чыгъарыгъын киши да билмеген, сёз ючюн. Ол зат чыкъгъандан сора не боллугъун киши да билмеген. Аны бла джайылгъан. Сёз ючюн, ислам Узбекстанны, историяда къарасанг, алты кере алгъанла Узбекстанны. Кюч бла бир адамны алыргъа мадар бар эсе, Узбекстанны алгъан экенле. Алты кере да ызына къайтхан, дейди, динден. Сол сагъатда ахыр кере алгъан сагъатларында айтханды, быланы, дейди, къоркъутуб алгъандан, быланы илгендириб алгъандан хайыр боллукъ тюлдю. Былагъа, дейди, исламны магъанасы не болгъанын юретирге керекди. Алгъандан сора быланы ичлеринде алимлени къояргъа керек деген. Кимни ролю важный болду былайда? Аскерни ролюмю важный болду, огъесе алимлени рольларымы важный болду? Аскер алты кере алгъанды, провалиться этген. Алтынчы кере, дейди, алимлени къоюб кетгенлеринде не болады? Узбекстан центр ислама болады. Центр ислама ол сагъатдан бюгюннге дери. Бухари, Муслим, Тирмизи, Насаи, кимле барла, энтда айтыгъыз? Матуриди. Хы? Матуриди. Хы, Матуриди. Кёб, кёб, кёб. Любой наукада, исламда аллай бир наука джокъду, алайгъа бир узбек алимни къыйыны кирмеген. Аллай наука джокъду, алайгъа Узбекстандан бир алимни къыйыны кирмеген. Ол себебден иш биз расчётлада болмайды, джашла. Адамны расчётлары къарыусузла. Адамны кючю анда да Аллахха кесин бериб, Аллахдан сакълагъан ол затны. Сёз ючюн, Аллах Таалагъа кесин бериб, максимально. Сора этген ишин Аллахдан сакълагъаны. Сен, главное, эт ол затны, этгенден сора берлик Аллахды. Этерик да Аллахды, тюрлендирлик да Аллахды, тюзетирик да Аллахды. Барысын да этерик Аллах Таала. Сёз ючюн. Абу Хурейра радияллаху анху аллында айтхан эди, эсигизде эсе. Абу Хурейра анасы ислам дининге чакъырыб, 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 тюзелген унамайды да анасы. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ичген суундан элтиб берейим десе, анга да бир тапсыз сёзле айтады. Тапсыз сёзле айтса, Абу Хурейра къыйналыб келген этеди. Къыйналыб келеди да, къыйналыб тургъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёреди да, Пайгъамбар алейхиссалам сорады: «Не болду? Нек болгъан сеннге халынг, некди былай?» — десе, айтады: «Аллах Тааланы келечиси, тапсыз сёзлешдим да, ол затланы эшитмегенме, анам сеннге ма былай-былай айтханды», — дейди да. Кёзюгюз, кесини джанындан эсе Пайгъамбарын бек сюйгенди, Аллахны саламы анга болсун. Кесинден эсе бек да. Ол кесине айтылгъаннга чыдаб тургъан. Пайгъамбаргъа айтса, чыдаялмагъанды ол зат. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа алай айтханда, къыйналыб, неме этиб, сора межгитде олтуруб тургъанлай. Сора Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтады. Сора алай айтады: «Эй Аллах Тааланы келечиси, — дейди, — сен бир дуа эт Аллахдан, анам Аллах тюз джолгъа салса», — десе. Сора дуа этеди. Дуа этгенден сора, энди бу себеблени полностью этди да, джукъ да получаться этмейди. Не керекди? Энди Аллахдан бир болушлукъ керекди. Эй Аллах, сени къолунгдады хар зат да. Айтыргъа расчётларым джокъду джугъумда. Де, хитрость къалмагъанды. Неме джокъду, расчёт джокъду. Онг джанындан да, сол джанындан да, не джанындан да кёргенме. Ташча къатыб турады, тюрленмейди. Сора къыйналыб келиб, анасы алай этгенде дуа этеди да, сора ызына къайтады да, анасына киргинчи алай босагъада айлана тургъанлай, анасы юйден къычырады, дейди: «Эй, абдез алыргъа суу келтирмегеннге», — деб айтады, дейди, анасы. Динге кирирге сагъыш этмей тургъан тиширыу Абу Хурайрагъа абдез алыргъа суу келтир деб айтады, дейди. Сёз ючюн. Ким тюрлендиреди? Аллах Тааланы къолунда. «يا مقلب القلوب», эй, джюреклени ары-бери бургъан, «ثبت قلبي على دينك». Эй Аллах, дейди, джюреклени ары-бери буруучу Аллахса, джюрегими динингде тут. Ма бу бизни эртден ингир дуабыз болургъа керекди, джашла. Джюрек опасный затды, Аллах сакъласын. Къайры бурулуб кетеригинги биллик тюлсе, кесинги къылыкъларынг бла, джумушларынг бла. Эй Аллах, сен джюреклени ары да бери да бургъан, сен бизни динибизни, джюрегибизни динингде бир тут деб, алай тилерге керек. Аны айта тура эдим, сёз ючюн, биз интересоваться этмейбиз динибиз бла. Биреулен гяуур бола тургъанлай, 80 джылны динни изучать этиб тургъан, ислам динни да. Биреуленнге къарасанг, сёз ючюн, мен бир немец бла тюбегенем. Ол немец ислам динни изучать этер ючюн араб тилни окъугъанды, тюрк тилни окъугъанды, талай тилни, ол ислам дин къайда, неме, китаблары, наукасы къайсы тилледе кёбюрек джайылгъан эсе, ол тиллени изучать этген, сёз ючюн. Изучать этиб, тафсирлени, сёлешген сагъатынгда адам уялырча эди. Тафсирледен хапар айта эди. Ол тафсирде былай, бу тафсирде былай, ол тафсирде, кеси муслиманлы тюлдю. Сен кёзюнг, ол гяуурну ючюн муслиманлы болма, мен анга сейирсинеме, сёз ючюн. Гяуурну, муслиман болмагъан гяуурну аллай бир желаниясы муну окъургъа чыкъгъан джерде, Аллахха ийнаннган муслиманлы нек чыкъмайды аны окъургъа желаниясы, сёз ючюн? Аллахха ийнаннган муслиманлыны нек чыкъмайды ол желаниясы ичинде? Не болгъан бизге, сёз ючюн? Файгъамбар алейхиссалату уассалам билимни юсюнден аз затмы айтхан, сёз ючюн? Файгъамбар алейхиссалату уассалам динни юсюнден, дейди. Динни юсюнден. Мажлисул илм, дейди да. Билим мажлиси, 1 сагъат, дейди, мажлиси, 60 джыл къуллукъ этгенден эсе хайыр, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Биреулен, дейди, мажлисул илмге, дейди, мажлисул илмге чыкъгъан сагъатында, айтыргъа, билим алыргъа юйюнден чыкъгъан сагъатында, дейди, мёлекле, дейди, къанатларын аягъыны тюбюне салалла, дейди, ол адамгъа. «رضاء بما تصنع». Этген ишине разы болуб, дейди. Сен кёзюнг, мёлекле сени чыкъгъан сагъатынгда. Сен кюн сайын сууаб ишлеге чыгъыбмы? Джашауубузда, сёз ючюн, ыйыкъда бир кере джыйылабыз да биз былай. Ол ыйыкъны кесинге анализ бир эт, сёз ючюн. Хар чыкъгъанынг сен только къуллукъгъамы чыгъаса? Дуния джумуш. Ну, ачыкъ айтсакъ, чыкъмайса, алайды да, сёз ючюн. Ну, ыйыкъда бир кере болады ол зат. Ыйыкъда бир кере болгъанынга да, анга да келалмайбыз, сёз ючюн. Ауурсунуб да, ол джумуш чыгъады, бу джумуш чыгъады, ол болады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, биреулен, дейди, билимни алыргъа джолгъа чыкъгъан сагъатында мёлекле, дейди, къанатларыны аягъыны тюбюне салалла, дейди. Мёлекле. Мёлекле аягъынгы тюбюне салгъан сагъатында къанатларын, сени басхан джерингде не заран, не шайтан, не джин, не ол, не бу болургъа мадар бармыды? Къуру ол джаны бла къарасакъ. Не уа мёлекле сеннге къанатларын аякъ тюбюнге салгъан джерде, тамбласында Аллах Тагъала сени алыб джаханимге сугъуб къояргъа кёлю барлыкъ тюлдю. Алай айтады да, сёз ючюн, Аллах Тагъала айтады. Мен уялгъан этеме, дейди да, аллай адамдан, сёз ючюн. Неме этерге. Мен уялгъан этеме, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады. Аллах уялгъан этеди, дейди, муслиман адамны, динде чал болгъанны азабландырыргъа, дейди. Дин тутхан сагъатында чал тюклю чыкъгъан адамгъа Аллах уялгъан этеди, дейди, азабландырыргъа, дейди. Динде чал болгъан адам уялмаймыды Аллахха гюнах этерге, дейди. Сёз ючюн. Аллах Тагъала, не керек, Аллах Тагъала уялгъан этеди, дейди да, аллай адамдан. А ол адам уялмаймыды, дейди, Аллаху Таалагъа асы болургъа, дейди. Ол себепден, джашла, биз билимни магъанасын ангыларгъа излемейбиз. Сёлешгенибиз, къарасакъ, динни излейбиз деб алай сёлешебиз. Къарасакъ, биз ахыратны излейбиз дейбиз. Бир къарасакъ, биз алай, биз былай зат. Но динден до того узакъ кетгенбиз, сёз ючюн. Сен билмеген затынгы къалай тутарыкъса? Билмеген затынгы къалай этериксе? Сёз ючюн, бар да меннге не эсе, бир затны ал да кел деб дейди, сёз ючюн, къая? Бир шхур не да, бир затны ал да кел деб берди биреулен. Сора сен къой энди, къайдан, къалайдан, къалайдады, ненчагъады, арыды, берди. Алайды да, сёз ючюн, ол акъыллы адамны заты олду да, къалайгъа, ненчады, къалай бир алыргъа керекди зат деб соргъан этеди. Амма бар да ал да кел дегенлей, всё, мен алыргъа кетдим деб чабыб кетген адам, ол акъылы толу адамгъа саналмайды, алай болур. Сора биз да сёлешген сагъатыбызда дин тутабыз десенг, динни къаллайды? Неди? Дин не затды? Къуран неди? Хадис неди? Олду, бу деген затха анга джууаб бералмай эсенг, сен да ол не аталгъа билмеген кетген адамча алай болады юлгю. Аны ючюн бизде айыблы болгъан затыбыз, джашла, неди? Бюгюнлюкде муслиманла бир-бирин кесер, бир-бирин сояр, бир-бирин терс этген, бир-бирине кяфыр деген, бир-бирине аджашдыргъан, бир-бирини ызындан тюшген, аны ызындан барма, муну ызындан алай этме, муну ызындан былай этме, зат деген. Ол затла занятый болуб къалгъанла бюгюнлюкде, сёз ючюн. Амма билимде къарасанг, сёз ючюн, ма бюгюн бу муслиманла быллай достижениялагъа джетди дегени, ол джетген адамны да бири джетди эсе, аны миллион ызына тартады бери. Сёз ючюн, бири джетди эсе, миллион адам ызына тартады аны бери. Ой, къайры, аллай, быллай, туллай. Интернетде бир алимни атын бас, алимни аты чыкъгъанлайына, тюбюнден бир 500 адам анга аман айтады, сёз ючюн. Алай. Бу муслиман адам этмейди аны, джашла. Бу муслиманлы тюлдю, алай этген ким эсе да. Арада адамла кириб бир затланы, фитна чыгъарды. Сора ол фитнагъа неме этген адам, орусча айтсакъ, поддаваться этген адам, аны ызындан сюелди да, ичин тёкдю да, кетди да къалды. Чуутлагъа къара, сёз ючюн, гяуурлагъа, тюрлю-тюрлюсюне. Ичлеринде достижение этгеннге саугъала чыгъаргъанла. Не зат? Нобелевский премия, сёз ючюн. Нобелевский премия, миллион евро да, сёз ючюн. Сен бир наукада бир затланы джетиб, аны къыйырына джетгенинг болса, бир затны чыгъарсанг, не да бир игилик этгенинг болса, къалай болса, адам эталмазлыкъ бир затны этгенинг болса, сеннге Нобелевский премия беребиз, дейди. Анга да миллион еврону саугъагъа береди, саулай дуниягъа баян этеди аны. Сёз ючюн, что бу быллай адам, дейди да. Бизде къалай болады, муслиманлада? Бир муслиманлы чыкъды эсе, миллион анга аман айтады, сёз ючюн. Ну, хотя Файгъамбар алейхиссаламны заманында, Аллахны саламы анга болсун, Али радияллаху анху не дейди? «Ман алламани харфан кунту лаху абдан», дейди. Мен, дейди, ким меннге бир харифни юретгени болса, ким да болсун, мен анга къул болурма, дейди. Не джумушун да этиб айланырма, дейди. Бусагъатда харифни да окъут, юретген да эт, тюз джолгъа да салгъан, хар затын да тюзет, тамбла сеннге, дейди, аджашыб айлан, дейди. Ол благодарность алай болады муслиманланы бир-бирине. Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуниядан кетгенден сора, бу наукала кёб болуб тебрегенде, муслиманла кирмеген бир наука болмагъан. Алгебра, математика, химия, любой затха къара, медицина, барысына къара, анда передовойда муслиманла баргъанла барысы. Передовой, барысы да. Юлгю аладан алыныб баргъан биринчи химиянг да, алгебранг да, математиканг да, медицина да, къалгъан затла. Технология, технологияда да эм биринчи ол немелени ишлеген сагъатларында, джаныучу смеслени, ол немеле аталла да, не дейсиз? Катапульта. О, катапульталаны ишлегенлеринде английский немелени рукопислерин кесим кёзюм окъугъан экенме, ол араб тилге. А муслиманла, дейди, атыб тебрегенлеринде катапульта бла джаннган отну. Келиб атылгъанда, джер-джерде атылыб башлагъанда, ахыр заман башланнган деб къачыб тебреген эдик, дейди. Ахыр заман башланнган деб, алай къача эдик, дейди. Ол сагъатда муслиманланы халлары алай эди. Бусагъатда бизникиле наоборотду, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалам заманында, Файгъамбар алейхиссалам кетгенден сора, биреулен, дейди, науканы, къалай да болсун, науканы, тил болсун, медицина болсун, не тюрлю зат болсун, грамматика болсун, дин наукала тюл, дуния наукала да. Ким, дейди, ол затланы юсюнден бир зат чыгъарыб, бир открытие этгени болса, китабны алыб келиб, базманнга салыб, дейди, бир джанына. Алтын. О бир джанына да ауурлугъу алтынны салгъанла, дейди. Саугъагъа. Сен быллай затны умметге этгенсе деб, сёз ючюн. Быллай бир игиликни, быллай бир ашхылыкъны умметге этгенсе. Бусагъатда муслиман умметде бир китабны джазгъаны болса, аны ёлтюрюрге чабхан 100 адам болады, сёз ючюн. Нек десенг, была сагъыш этгенча этмейди ол. Сени сагъышынг бла аны билимини немеси не затды, связать этген зат. Сен сагъышынг бла джашайса. Къуранда не дейди? Сен кёб адамны айтханын этсенг, дейди. Сен дунияда адамланы айтханын этиб барсанг, «يضلونك عن سبيل الله». Аллахны джолундан аджашдырлыкъла сени, дейди. Адам мненияла, сёз ючюн. Адамланы мненияларына тынгылаб турсанг, барысына, дейди, аджашдыргъан этерикле. Аланы упираться этген затлары джангыз сагъышлары бла страстьлары, дейди. Адам сагъыш этсе не этеди? Сагъышы, сагъышда да расчёту, сёз ючюн. Меннге мындан не барды? Алайды да, не меннге сый болургъа керекди, не хурджунум ачха тюшерге керекди, не муну бла мен бир зат этерге керекме, хайыр зат. Сора адамны мышлениясы адамны алчностью бла связанный, джашла. Единственное, если ол кесини мышлениясын джюрегини тазалыгъы бла тазаламагъан эсе. Сора сен алай алчностунга бериле тургъан адам, алим адамны этген ишлерине, аны трудларына, джукъламай тургъан кечелерине, къыйынларына, затха мен джаратмайма десе, сени не связынг барды аны билими бла? Сен кесинги сагъышынгы аны билими бла тенг этерге излесенг, сени башынг ишлейми сора, тюз бла къарасакъ? Бизни чотубуз алай болуб турады бусагъатда, джашла. Муслиманланы чотлары алай болуб турады. Аллах кеси тюзетсин барыбызны да. Сёз ючюн, билим аллына бара тебресе, аны аллын тыйдыргъан талай тюрлю муслиманны сыфатында муслиманны джаулары бар, сёз ючюн. Муслиманны сыфатында. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, ахыр заман джууукълашхан сагъатда не дейди? Минбарда шайтанла олтурлукъла деген. Минбарда шайтанла олтурлукъла, дейди. Тышлары къой, дейди, ичлери бёрю деген Файгъамбар алейхиссалам. Волк в овечьей шкуре дейле бизде, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалам сёзю да ол. Тышлары къой, дейди, ичлери бёрю деген. Башха хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун: «ألسنتهم ألسنة عرب وقلوبهم قلوب الأعاجم», деген. Тиллери, дейди, араб тил, джюреклери уа, дейди, башха миллет деген. Сёлешсе, «قال الله، قال رسول الله», Аллах алай айтады, Файгъамбар былай айтады, алай болады, былай болады. Сёзю муслиман, дейди, ичи уа гяуур. Алай дейди. Ол себебден Аллах кеси узакъ этсин аллайланы. Бизни аладан этмесин, джамагъат. Бизни аладан этмесин. Аллах Таала аллайланы Аллах кеси узакъ этсин барыбызны да. Джюреклерибизни Аллах муслиман джюрек этсин. Джюреклерибизни Аллахны сюйген, Файгъамбарны сюйген къулларындан Аллах этсин барыбызны да. Къыямат кюн сюйген адамыбыз бла бол деген сагъатда Файгъамбарыбыз болур насыб берсин, ол сюйген ичибизде барыбызда да. Аны ызындан айтады, قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه, энди Умарны тафсири да бу аятха. «يقرن الفاجر مع الفاجر ويقرن الصالح مع الصالح». Неме, фаджир дейди. Ассы адам ассы бла боллукъду бу аятда. «وإذا النفوس زوجت». Нафсла пара болгъан сагъатларында дейди да. Бу, дейди, гюнахлы гюнахлы бла, сууаблы да, ашхы да ашхы бла дейди. وقال ابن عباس رضي الله عنه, Ибн Аббас да айтады, Аллах разылыгъы анга болсун, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны атасыны къарнашындан туугъан, Къуранны эм ашхы ангылагъан деб алай айтыла. Сёз ючюн, тарджуман Къуран дегенле мунга. Къуранны переводчиги дегенле Ибн Аббасха радияллаху анху. ذلك حين يكون الناس أزواجا ثلاثة. Ол кюн, дейди, адамла юч пара боллукъла деген. Ибн Аббас айтады, радияллаху анху. السابقون زوج. Исламгъа биринчи киргенле. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار дейди да Къуранда. Эм биринчи киргенле динге, дейди, мухаджирле бла ансарла, дейди Аллах Таала. Мухаджирле Меккадан кёчгенле, ансарла Мединада алагъа болушханла. Быланы юсюнден Аллах Таала отдельно айтады, кёргюзген керексиз, былай. Биринчиледиле, дейди, ала. السابقون, озгъанла, биринчиле. Значит, первое место алгъанла, дейди. Аллах Таала алагъа шагъатлыкъ береди. Нек? Дерсни аллында айтханча, ишни, Къуранны юслери бла ётдюргенле. Къылыкълары бла. Полностью Къуран былада юслеринде отражаться этген къылыгъы. Аны ючюн Аллах Таала не дегенди? Сиз, дейди, السابقون الأولون-суз. Озгъанласыз, биринчилесиз, дейди. Ким ол къылыкъда джюрюсе, ол да سابقون أولون-ду, Аллах айтса. Аллах Таала алагъа джууукълашдырсын барыбызны да, аладан этсин Аллах Таала. Айтады, السابقون زوج. Биринчиле, дейди, бир парала. يعني صنفا. وأصحاب اليمين زوج. Онг джаны асхаблары. Не деген эдик? Муну аллында тефсирледе онг джандан китабы келгенле дейбиз да. Онг джандан китабы келген, сууаблары келгеннге айтылады. Ол онг джанындан китабы келгенле да, дейди, ала да бир группала деген Ибн Аббас радияллаху анху. وأصحاب الشمال زوجا. Эм да китаплары сол джанындан келген, ала да, дейди, бир группала, дейди. Аллахны разылыгъы анга болсун. Значит, юч: السابقون الأولون, биринчиле, озгъанла, китаплары онг джанындан келгенле, китаплары сол джанындан келгенле, алалла, дейди. Башха категория джокъду, дейди. Башха категория джокъду, дейди. Неме да, къысха айтыб къойгъан да. Гяуурланы да сол джанындан келликди китабы, ассыланы да, муслиман бола турса да, ассы эсе да, сол джанындан келликди. Аллах кери этсин ол затдан. Аллах кеси сакъласын барыбызны да. Андан сора айтады, وعنه, башха бир джерде да мнениясын айтханды Ибн Аббас радияллаху анху: زوجت نفوس المؤمنين بالحور العين وقرن الكافر بالشياطين деген. Къыямат кюн, дейди, муслиман адамлагъа хур къызла берилликди, дейди, юйленирге, кяфырлагъа да шайтанла берилликди джёнгерликге, дейди. Айтыргъа, шайтанла бла бирге азабланныкъла джёнгерликге джаханимде, дейди. وكذلك المنافقون, аны кибик лицемерле да алай боллукъ, дейди. Мунафикъле деб, аланы да джёнгерлери шайтан боллукъ деб алай. Аны ызындан да айтады: قرن كل شكل بشكله من أهل الجنة وأهل النار. Барысы да бир магъананы келеди. Ашхыла бла аманла бирге барлыкъла деб, хар алимни немесин, мненияларын келтириб барады. Башха тюрлю сёзле бла айтханлыкъгъа бирча барады магъаналары. كما قال تعالى, Аллах Таала башха аятында айтханлай, Саффат сураны 22-чи аятында: واحشروا الذين ظلموا أزواجهم. Артыкълыкъ этген адамланы, дейди, параларын чыгъарыгъыз энди бери деб алай айтады, дейди. Айтыргъа, бу да зина этген, бу да зина этген, бу да зина этген, бу да зина этген, бу да зина этген. Чыгъарыгъыз буланы параларын, деди, зина этгенле барысы да чыгъалла. Андан сора адам ёлтюрген. Адам ёлтюрген чыкъды. Ким чыгъады? Къабил. Къабил чыкъды. Аны сюннетинде джюрюгенле, адам ёлтюрюучюле. Чыгъарыгъыз адам ёлтюргенлени. Барын да чыгъарды, дейди. Андан сора адамны урлагъанла, чыгъарыгъыз. Адамгъа сёз бла зауур салгъанла, чыгъарыгъыз деб, алай этиб, группала, группала, группала чыгъыб барлыкъла, дейди. Аллах Таала кеси тюзлени ичинде Аллах этсин. وقال عبد الرحمن بن زيد, Абдуррахман ибн Зейд айтады: جعلوا أزواجا على أشباه أعمالهم ليس بالتزويج. Буланы пара этген, дейди, бир-бирлерине юйлендирген хапар айтылмайды, дейди. Буланы ишлери бир-бирлерине ушагъан ючюн парала болуб чыгъарыкъла деб, алай айтады. Ичинден Икрима радияллаху анху. Икрима кимди? Сахаба. Не? Сахаба. Икрима Ибн Аббасны эм биринчи студентлеринден да айтыла, сохталарындан да. Икрима, сёз ючюн, тафсирледе къарасанг, Икрима, Муджахид, неме, Къатада, эм да Саид ибн Джубейр, немени учениклери да, сёз ючюн. Икримамыды, Икрамамыды? Не? Икрима. Икрима дейле, бир къауумла Икрама дейле. Тюзюсю Икримады. Икрима. Икрима, бу эм биринчи студент немелеринден, сохталары, сора Къуранны аллындан артына дери тафсирде олтуруб, сен кёзюнг, Ибн Аббас олтуруб, Икримагъа да, Муджахидге да, Къатадагъа да, Саид ибн Джубейрге да аллындан артына дери тафсир этиб чыкъгъан олтуруб. Къуранны аллындан артына дери къоллары бла джазыб чыкъгъанла. Кимни аузундан? Къуранны переводчигини аузундан. Ибн Аббасдан радияллаху анху. Сора аны ючюн булада терен билимлери адам айтмазча терен, терен болгъан. Аллахны разылыгъы алагъа болсун. Икрима айтады: «وإذا النفوس زوجت» деген аятны магъанасы, дейди, «قرنت الأرواح بالأجساد». Бу да бир тюрлю сейир. «وإذا النفوس زوجت» деген нафсла пара болгъан сагъатлары дегени, санынг бла джанынг бир-бирине къошулгъан, дейди, джангыдан. Джан бла айырылыб турады да сан, ахыр заманда. Ёлдюнг, кетди, джан бла сан бир-бирине айырылыб кетди. Къыямат кюн сан тирилиб, анга джан киргени, анга айтылынады деб, Икрима ол мнениеде. وقال الحسن رضي الله عنه, Хасан кимди? Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам туудугъу. Огъай. Хасан аль-Басри. Хасан аль-Басри. Тафсирде. Табиун. Тафсирде не? Табиун му? Табиун. Хо, немеди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёрмегенди. Амма Файгъамбар алейхиссалату уассаламны эмчек джаш къызыны, юй бийчесини, немени, Аллахумма салли ала саййидина Мухаммад. Алини кёрген дейле. Огъай, немени, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны юй бийчеси Умму Салама. Умму Салама тюл. Аны эри ауушуп, къазауатда артда Пайгъамбар алейхиссалату уассалам андан сора юйленнген эди. Неме эди, популярный тиширыу эди ол. Эфиопиялыкъла да. Немеде, къазауатда Пайгъамбар алейхиссалату уассалам тёгерегинден чабып, неме этип, кишини иймейин, алай, неме, кючлю тиширыу болгъанды. Радияллаху анху, эсибизге келсе айтырбыз. Ол Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны юй бийчесине эмчек джаш эди Хасан аль-Басри, радияллаху анху. Тафсирде, Къуртубини тафсиринде эм да Табарини тафсиринде «Равахуль Хасан» деген сагъатда, Хасан деп айтса, ол сагъатда Хасан аль-Басри айтылынады. Хасанла кёп болгъанла. Амма былада, сёз ючюн, «Къаля Абдуллах» деп къояды. Сёз ючюн, Къуртубиде тюл, Табариде «Раваху Абдуллах» деди эсе, Абдуллах деген сагъатында кимни айтады? Ибн Масъудну айтады. Абдуллах. Нек десенг, муну немесинде Ибн Масъуд уже белгилиди. Башха тафсирледе «Къаля Абдуллах» дегени бири башха Абдуллахны айтыргъа боллукъду, ол бири башха Абдуллахны айтыргъа боллукъду. Бу ким Абдуллах болгъанын билир ючюн тафсирни основасында окъургъа керексе биринчи. Ол айтхан этеди, Абдуллах деген сагъатда ма бу барады, бу деген сагъатда бу барады. Например, «Раваху Муауия ан Али» деп алай айтады. Муауия риваят келтиреди Алиден дейди. Биз къалай ангылайбыз? Али бла Муауия бир-бирлерине болгъанла, сёз ючюн. Была алалла деп ангылайбыз, ала тюлле болгъан. Была экиси эки тюрлюле. Али бир адамды, Али ибн Ансар, аты Али ибн Ансар, Муауияны да атасыны аты эсимде джокъду, ол да башха Муауия. Значит, была непосредственно тафсир бла кюрешген табиинле экиси да. Но не Али, Муауия, сахабала экиси. Ол себепден бу затланы къачан билликсе, ол тафсирни кесини ичине кирген сагъатынгда, тафсирни передатчиклери кимле болгъанын юйреннген сагъатынгда, сёз ючюн, риджалю тафсир дейле да, сёз ючюн, биреулен тафсир этген сагъатда определённый бир группагъа опираться этеди. Ол группагъа опираться этген сагъатында, ол группаны хаман атасыны атын, тукъумун, ол бир айтып турмайды да, ол хаман да къайтарылып тургъаны себепли, ол адамны джангыз атын айтып къояды бир-бирлери. Бири атасыны атын айтып къояды. Например, немеге, Ибн Масъудха бир тафсирде, Ибн Касирде, например, башха аты бар. Абдуллах ибн Масъуд деп айтмайды да, Ибн Аби Сауда дейди, сёз ючюн. Ибн Аби Сауда. Неден аты? Къайдан чыкъгъанды, кимди бу? Излеп айланасынг, къайда? Билаллыкъ тюлсе, къачан билликсе, Ибн Касирни немелерине къарагъанчын, тафсирге кимге опираться этгенлерин, къайдан чыгъаргъанын билгенчин олду. Ол себепден адамланы значимости, бу адамланы передатчиклерин тюз билгенинг, анда да уллу магъана барды, Аллах айтса. Энтда бир аты болгъанды да, Ибн Ум ким эсе деп. Хо. Къалай эди? Ибн Аби Сауда тюлмю эди аты? Ибн Умму Сауда, алай. Хо, Умму деп алай. Ибн Умму Сауда алайды, хо. Ол себепден былайда Хасан дегени, Хасаннга джетгенде сёлеше тургъанлыкъ. Хасанул Басриге айтылынады бу, радияллаху анху. ألحق كل امرئ بشيعته، اليهود باليهود، والنصارى بالنصارى، والمجوس بالمجوس، وكل من كان يعبد شيئا من دون الله يلحق بعضهم ببعض، والمنافقون بالمنافقين، والمؤمنون بالمؤمنين, дейди. Къара. Хар ким кесини группасында чыгъарды, дейди. Кесини юзюгюнде, дейди. Чууутлула чууутлула бла, христианла христианла бла, маджусла маджусла бла, وكل من كان يعبد شيئا من دون الله, Аллахдан башхагъа кимге къуллукъ этген эсе башхала, ала ала бла, дейди. يلحق بعضهم ببعض, ала бир-бирлери бла чыгъарыкъла, дейди. والمنافقون بالمنافقين, лицемерле да лицемерле бла, дейди. والمؤمنون بالمؤمنين. Аллахха ийнаннганла да Аллахха ийнаннганла бла, дейди. Алай боллукъла, дейди. وقيل يقرن الغاوي بمن أغواه من الشيطان أو إنسان. Къара, бу андан да точно айтады. Бир къауум айтады, дейди, ким шайтаннга алдатхан эсе, шайтаннга алдатханла бла бирге боллукъду, дейди. Сен кёрдюнгюз? Ким шайтаннга алдатхан эсе, кесин шайтаннга алдатханла бла бирге боллукъду, дейди. على جهة البغض والعداوة، ويقرن المطيع بمن دعاه إلى الطاعة من الأنبياء والمؤمنين، وقيل على جهة البغض والعداوة. Бир-бирлерин кёрюп болмай тургъанлай бирге чыгъарыкъла, дейди. Сёз, шайтан бла, кесин шайтаннга алдатхан, къыямат кюн бир-бирлерине чабарыкъла да. Шайтаннга чабарыкъла. Сен мени юретгенсе, Сен этгенсе меннге бу затны, деп. Ол айтады, мен сени танымайма, дейди шайтан. Мен сени, أنا بريء منك, дейди да. Мен кяфырма сен этген затлагъа, дейди. Къара шайтанны этгенине. Мен гяуурма сен этген джумушлагъа, дейди. Ийнанмайма сен этген джумушлагъа, дейди. Сен кесинг этгенсе, дейди. Ол айтады, сен чакъырып этгенсе, дейди. Ана айта турады. Сора айтады, جهة البغض والعداوة. Бир-бирлерине врагла, ненавистли бола тургъанлыкъла бирге чыгъарыкъ, дейди, Аллах Тааланы. Нек десенг, бир джумушунг барды алай икисинде. Шайтан да, ол шайтаннга алдатхан да, деп алай айтады. ويقرن المطيع بمن دعاه إلى الطاعة. Кеси да, дейди, мутиъ, бойсуннган адам, дейди. Ол буйрукъгъа бойсуннган. Аллах анга буйрукъгъа бойсун деп айтхан адам бла бирге боллукъду, дейди. Айтыргъа, аны юретген адам бла, ким эсе да, тюз джолгъа салгъан адам. Ол тюз джолгъа салгъаны бла, джолу бла джюрюй эсе, дейди, экиси да бирге боллукъла, дейди, къыямат кюн, Аллах айтса. Ахырында да айтады, но нафсла, дейди, кеслерини ишлери бла бирге боллукъла, дейди. Иги иш эсе иги, аман иш эсе аман, дейди. Эндиги аятха кёчерча, заманыбыз. 4 минут. Эп былайда тохтайыкъ. Ха, бир аят алдыкъ, дейми, джангыз бюгюн? وإذا النفوس وإذا النفوس زوجت. زوجت. Джетинчи аят, азбар этерик болса, алай айтса, сёлешгенибизча. وإذا النفوس زوجت, эндиги дерсде وإذا الموءودة سئلت. Ол джаны саулай басдырылгъан сабийле да сорулсала, дейди, къыямат кюн. Не ючюн? بأي ذنب قتلت. Къайсы гюнах бла ёлгенсиз деп соруллукъ, дейди, алагъа. Аны тафсирин, Аллах сау-эсен этсе, келир дерсде, Аллах айтса, тафсир этербиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.